Fáiltíim rimis an neis ahre nuí an bhar nachtanga, credim gur gá ahre nuí an bhar gach bís a reachtaíochta go rialta. Tá súlagam go bhfuil gnéad for an ahre nu go macánta agus go húnric. Tá imini orm leis an níorché meacnamuíochta gnúsáid for an cóhéic san mar lascíal chun buile bharathe na muice a bhula ar an reachtaíocht ach feachsúlagam sa má chuirtar chuige le húnrachas agus le macántacht gur féidling na ceartatanga a hás sa reachtaíocht de chosint agus beidir chuirleo a chomá. Tá rudaí mééifachtacha go leor a buint leis an nacht fé láthir tá rudaí áirithe a dhébrion níos fearr ná chéile agus deise se féchant ar na ligaí agus iad a chur ina gceart chomá. Credim gur bí an lige is mó ná choras na scéime natanga. Ní cyncheap na scéime natanga hain ach an clí ina bhfuiltar a daganú na scéime natanga. Cudfa das na scéime natanga mar a dúirt an commissioner maiden dénach an a bhil ar fad hí an a bhuiledóireach de ceist le daganú na scéime natanga hí scéimena ag gemacht as feim agus ní hána géin scéim nó in an áit ní rah rein na Gaelteach de tapig a dóhant ag anúchan na scéimena lige an a bhanúsach bahé sin a chomáile sin chudas na scéimena eintíoch ar líní cheartí de réin tú. Cuideá ní raibh na forálacha a bhís na scéimena láidir an áhan cuideagtá an nummercad an rud a dúirt san sa hanmhtá ideolaíocht an chúpla focail in annachchud na scéimena ach níl an tacht sa díirithe ar locht an chúpla focail. Tá an tacht sa díirithe ar fphobal láithre na Gaeilge na daoine a labhraíonn an Ghaeilge go rialta na saoil ar bí a príomh hanga í nó ar bí a ráhat hanga í agus dá bhrí sin ní gá ná ní cheart don 8 bheith freistal ar locht an chúpla focail tá polasa eile ag an rialtas chun freistal ar san.